Ҫамрӑк тата сывлӑхлӑ пулас текенсене эстетика медицина центрӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Илемлӗ, ҫамрӑк тата сывлӑхлӑ пулас текенсене эстетика медицина центрӗнче кӗтеҫҫӗ. Кунти косметолог пите тасатнинчен пуҫласа ӳт чирӗсене сиплеме пултарать. Флеболог юн тымарӗсене тӗпчесе сӗнӳсем парӗ. Подолог ӳте тӑрӑннӑ чӗрнесене тата ҫурӑлакан тупаньсене сиплӗ. Илемлӗ пулас тесен ӳте пӑхни ҫеҫ ҫителӗксӗр, мӗнпур органӑн сывӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та кунтах организма ультрасасӑпа тӗрӗслеме пулать. Тухтӑр сиплев палӑртсан процедурӑсем ирттермелли пӳлӗм те пур. Сӑмах май, кунта сертификат илнӗ шанчӑклӑ оборудованипе тата препаратсемпе ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Эпир виҫӗ йӗркене мала хуратпӑр теҫҫӗ эстетика медицина центрӗнче. Пирӗн патра ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Кашни килекенпе эпир уйрӑммӑн ӗҫлетпӗр тата пирӗн патран ун кӑмӑллӑ тухса каймалла теҫҫӗ. Кунта медицина наукисен кандидачӗсем, профессорсем, аслӑ категориллӗ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пӗрмай семинарсене, вӑл шутра ют ҫӗршывсенче иртекеннисене хутшӑнса пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ӑсталӑхне вара конкурссенче ҫирӗплетеҫҫӗ. Эстетика 4 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта косметологипе лазер сиплевне тӳпе хывнӑшӑн тӗнче шайӗнчи 3 наградӑна тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри лазер блефаропластикишӗн. Ку мел ӳте касмасӑр, кӑвакартмасӑр, вӑрах реабилитаци тухмасӑр 5-10 ҫуллӑх ҫамрӑклатма май парать. Пӗрмай ҫӳрекенсемшӗн сиплев тата косметологи хакӗсем йӳнелсе пыраҫҫӗ. Акцисем те тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Тухтӑр е косметолог ҫырса панӑ эмелсемпе косметикӑна шыраса ҫӳремелле мар. Вӗсене кунти аптекӑрах туянма пулать. Шупашкарти медицина центрне Раҫҫей ҫӑлтӑрӗсем те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен илемне шӑпах эстетика специалисчӗсене шанса параҫҫӗ. Апла пулин те пирӗншӗн кашни клиент ҫӑлтӑр теҫҫӗ кунта.